Calcifer, eres muy desobediente. Not on purpose, she bullied me. Pues no cualquiera podría hacer eso, Calcifer. ¿Y quién es usted, abuelita? You can just call me Grandma Sophie. I'm your new cleaning lady. I just started work today. Permítame, abuela. Oh. 2 rebanadas más de bacon y páseme 6 huevos. Y cuénteme, ¿quién la contrató?